Vabbè, ma che stai facendo? Niente, sto fumando un poco d'erba. Che a fa? O partecipa pure tu. Ah, ma stai solo tu? Chi temmo? Chiamo! Chi temmo? Mi cado da lei. Chi temmo? Chi temmo? Oh dai, da lei. Eccolo! Chi temmo? Oh, chiamo! Oh, chiamo! E tu che fai? Canzo, vanno qua! Non si fa niente!